dyma syniadau i chi ar gyfer sut i fynd ati i greu collage blodau gwyllt. Yn gyntaf, brasluniwch flodau gwyllt trwy gopio allan o lyfr neu trwy fraslunio allan yn yr awyr agored. Dwi'n mynd i ddefnyddio pensil i gychwyn a lliwio gyda chreonau, pinnau felt a phensiliau lliw. Defnyddiwch be bynnag sydd ar gael i chi. Mae llyfrau gwych ar gael ar gyfer adnabod blodau gwyllt gwahanol os hoffech ddysgu mwy am yr hyn sydd o'n cwmpas. Yna dwi am ddilyn llinellau y blodau'n eto gyda inc a nib sy'n rhoi diffiniad i'r blodau. Mae'r creonau Caran d'Ache yma yn hyfryd ac yn hydoddi gyda dŵr, sy'n berffaith ar gyfer cael mwy nag un tôn gydag un lliw. Dwi wedi braslunio cronell, pig yr aran y coed, llygad llo mawr, y ben galed, a'r bwrned mawr. Yna, torwch y blodau allan yn ofalus. Peintiwch eich cefndir ar bapur mawr. Dwi wedi dewis oren llachar ar gyfer yr awyr a llwy tywyllach ar gyfer y ddaear. Ychwanegwch fanylder i ychwanegu gwead. Defnyddiwch papurau amrywiol a'i glido i'r cefndir. Yma dwi wedi defnyddio papur sidan. Yna glidwch y blodau i'r cefndir. Orffen, gallwch beintio rhannau o amgylch y blodyn gyda ffaint i greu dyfnder. Dyma'ch cyfle i ychwanegu eich stamp eich hun ar y llun drwy ddewis eich hoff liwiau. Dwi wedi dewis rhoi gwyrdd ar y gwaelod ac aer o amgylch y blodau. A dyna ni, eich collage blodau gwyllt.